Sakapdi. Tiga sade. Bos bos orang kah? Naji ko among ko oro bebak mano mani do. Yang terang saya pengasih ciri. No, tanai. Game. Babu bin babu dai थियो gesang tap tanai tonggo. Game ya horok khobor sopayo gesang tabu nakhona nai tonggo. Bukap mening tong iko. Dai tipo mia horok cover sopaya tu temani. Bar call kaya. Babu ke call isi kaya meni ang sama kamu ngotenang kana. Last time thang pai probo. Chalai jakseng. Tongla kana nation bo asa kari kya. Enggak. Apa sih? Tanah mani. Uzara ya. Ang bo hajir tangi sana heba. Yang wasa samung lama ma aja jauh. Ini bo samung tongo. Jadi kepala ini yang tinta satu tinta ni bisa masuk sopanyo. Ya amau tanai, ang te boto tanai yang bono bo. Aro kawi panya bo kep guys bono tu pajina hai. Pulang ke bono kawi panya hitung mani. Kayak hanya thalai pisau na kena rogo pan. Nanya ke tini aro urar ngano bah sengkeri pano. Mana sengan nikah kelayo. Hai ke norobo danya nupai kena paksa ba ang bini video danya rajak tongo norok ai button pano klik lagi menong. Sakapdi. Hello guys, nang bagai kini hanya kaisa product kan tu pegabong ka agar ni electric spin scrubber o bai tam climate phaji video ni bus kango nailene te omor bisingo tam mana abo ko nailene Haji bini bisingo tam tong naine lagi anggo seme koro tam mano pula no khulu kangker manual guide te warranty card angman graka omong ke bini main body omno karibo te ang tam mane makana ji ko omong ka oro bebak mano mani do omong ke bini main body omong to norong pula punuka te oro power button tongo te o jaga wo duita level tongo do kaisa ka high te kaisa ka low omong ke telescopic rod omno extend bo khaimano iko jaga hake thebanya ke kolok mangai thangnai ta o rod nang tabo head by connect khlainanai yomo hake motorei hingke ang tebo subida ngai ta samung khlaitani rogo omong ke bini tolao thebai rejang nai to omong ke cloud brush no omo bai kisi san norok na ang subklai phunungane naji iko te bini yaklo tongo imitation wool brush amon yaklo big brush omo ke small brush omo ke tip brush omo ke fiber brush omo ke sponge brush te omo ke charging line aborok no karibo walo khachi tonani bagai aboni bagai mane mano iko naji omo hake sing khachui toni manai te sing charge rkhangke o jaga wo light chingnai iko omo hake Teomo washable bo sui bo hai sing samgo thebai ma hake no khona o product tam o samungo chuk tomuno painel mo sungkha description link phai to kana phat thangene ke order khlainya sini Kebo sengsaro thiplaya langma tubui phaya kebo sengsaro tong sukna hnibo kebo sopaya o sengsaro seng srap sa berenya phaima haise khum barma haise sini langmale srapsani bagai baro te hoi thango babrai cha hoi thango ama haino nini ani langma bo haino te tini nang tamo khlai tong khana nang tamo khlai nai abo kuno meter phaya bat jeng kethang tonglaina ni bagile seng samung ma khlai jau yang ma khaprum lai jau abono huske seng samung khlai thani bo husungna nangbo jora tongsani
jora no khasiri ekle a jora no no monago koboli pai ne hanma hai haimya samungo kobol yawoi kaham samung bai ke sung tomung no o sungsaro nini mungni mari eba khai yakpai kalangai thangmang kangke a mari le nini te kaisa generation jora phono mutu khlaijak dei tongoi mano eba kangke o sungsaro jesik generation eba khai katal asane rok nono mutu khlai pano nini kaya rok no nini mang thong rok no borom khlai tongoi mano abono sung samung kahami digi sung yapri laena tei tini dai thimani abangka borok khoroksa o sungsan thangai tongmani abok katalya tei sung o daini ngi bo angani saksak personally ang bini phola khakchangai tongnani bagui surio tei buni phola je jaga phono tongthung khakchangai kha kwar khe bo ma tongthung abono ang surio omono paithak dai bai kaham ke kokma saraimani omo paithak ke no bo sakhami angka paralyze ngai ke te kaham ke kok saima lalia ke lere oi phaji bini kok lam rok norok krana musong khe dok khlaimano te chini takok kok rok bono muitu khlai norok bini kok lam no khnadi ni ang koinani musongo no phano suana bosa ka khanala Ke omoke andai baun bin babu ke 105 বছর ka ke jati gusti rok tongkha ke iko naibedi tabokhe gedi parao thangai tonglayo yang amani bini ama hingga sini ke nana klayo nana thokti kalayo tombono na di tonglayo rotong burthang lama ko lama hamya oi mo selasa yang ko rotong burthang yang suar jongno kita mau percaya tasla mami kisah om kan mami cikon bernyai toksik bo nga khe tractor salong warong nai tongo tabokhe nana na baikha thalai chungni ko wa na chungni moi para rok ga thasung chung khetorok awarok cikon ko ada maning binama ko yang berbunga besar terus halanya ji tolang kari na ya kon biya om video seneng na kini para bor sari ketuya biang di kelaya mau saya kenal lagi kisah mulai berorong na rada po oh kan neng baksin rada po oh kan neng besar buaya sengka positi kuno ase 65 sikti sakta semiya positi mau bus kamu ke tem na coba sih gak mobile lo nggak kayak baksa citra lo kabla gak bawa tak kisah mobile citra nang ada heran nana hah inde opo lo nugar ni login bar ba nakra so sali ma han ma han la sin na cha em hay cái nông này nhưng bố lo xem mà cả do bui bi do khanya ma aba nang tam joli na kin so ti bai bokhe bini nok jaja jaba khibima kalang nai keba kisa misa mogoi tong tirkha an kisa na hatrei jora ke bono nasinya o jora bai baksa himya ke bo slavia jora kok sawo jora kok muthago jora no bonole ke bo slaimeya au jingle buriba asayo kaisa thayo langma sasunai te kaisa thayo abodo tabuk je borok bai malaikya a borok ni sakao no ani thina trapsa nogo thangai khale khakchangkha haibano te bo tongnam jungman
tamole khaisinai je borok bai malaikya a borok no bo khibuil manliya.